Bul деген аттың күші дегенді білдіреді да, секундта еңіліп қалбасаң. Bu yerde nakleyka olasın, nakleyka. Kötörlü otatık, koy, kötörlü otatık. Ay. Bağış, şu mağa şu kızık bola verеді. Men de şu gede girip ketkim keledi, içinde ayla жоқ тұрам да. Şu içinde улак көтөргөндө кандай болот? Ол эми али бирөөдөн ашырып алган, ол бир башкача да. Жерден алып салганын бир урахаты бир башкача. Мейнеттик, а? Бир өзүнчө эле жашар эле бир башкача болуп каласың, бир салып жугасың. Анан кээде улактарда эми ашырып дагы чагып калган күндөр болот да. Онда бир муңкун канбай, баягында болуп кетесиң. Кыра болуп. Ооба, кыра болгонсу анан мынада bir-iki жолу салып, бир жок дегенде бир салып чыгып койсоң өзүң көтөрүп. Бул эми бир башкача да, бир өзүнчө адамга да бир дем, күч берет да, баягында. Рахат болсун башкача да. Баракелде. Жарай. Savur, ne oldu ya savur? Çakır. Ya Allah rayan, Allah rayan. Korkak durmayı. Korkak savaştı. Aş, alay mı? Bak yapalım aş. Şimdi o derige taşkap at kelgen retkada. Jönele. Kamazda çağırsın mı diye onda kamazda. Bak kamazda bir de. Kim geldi aytmayın mı? Ayt koymayın mı? Falvan. Yok hayırlı falan falvan. Çık o yana çık. Çık. Aytkan uğaz. Barakelde. Bugünkü muna başkı salımdı. Oşo buası Karagülcar rayonunun palvanı. Ve Medeş palvan salım saldı. Medeş palvan barakelde mikrofonu diştekçi attı. Aslında mingena Karagülcar'da Kadir Ögül atasının Poklichka Tyson. Omatın versin. Mikrofon çok olsa kısıktay buladı. Medeş gel. Al onu. Hadi bayaman palvan. Kadamcı. Bayman, bir yakala aç. Çıkar, tamam. Hadi gel görgüle uçak sarıp gitmeten kişiye. Verin uçak sarıp giyince, kokteyl bekar. Verin uçak. Sarıp forma çanga. Ne bula? Adamca rayonu 3 kişiden aşırmayız. 3 kişiden aşmak kayra gelsengizler salım veriyoruz. Akıl atın sen alıp tutun aşırmasın. Kısılıp kaldı. Haliga kaçtı. Sonum oldu. Hiç kim tişelmez. Bir cağı açtıran masa oldu. Ataklı Alit Palvan Kadamcay'dan. Şuraya. Bara geldi. Şuraya. Kaç kıla. Bara geldi. Orta bulastı. Alay rayonunun palvanı. Bayaman palvan. Koca koyaz bayaman palvanla. Bayaşka. Bizim kence ulumuz. Kence baltırımız. Kence palvanımız Bayaşka palvan. İkinci salımı bugün Bayaman'dı. Bayaman at kimdiki? Aslında Mingerak. Jalabat oblastı. Kaysır oyun? Bazar Korgan rayonunun Turgun Akesi'nin Braslet degen atımının Braslet degen atımının Bayaman palvan salıp gitti barakelle. Bayaman'a pay ver jaman yürüyorsun altında ben. O matını versin Bayaman. Ona Kadamcay rayonunun salımı Bayaman ömrün uzun olsun. Amin. Allah o matını versin. Bizden jaş çıkıp atkan palvanlarımızdan biri Bayaman.
Atın müdürülbösün, bileğinden küç ketpesin. Kuday buyursa, Kırgızistan'dan en aldınqı palvanlar olup жүрerkin. Amin. Allahu Ekber. Barakelde, barakelde. Tüz ayda bolam. May malades. Uşulardan çıkart da yaşlardan. Çıkart kamazga. Ağzı bola suzak günü töreyik az. Açыңızlar suzağa. Şaşpay жақшылап салып беріңіздер. Нұрғаз ака, 2-3 киши bir қайдасы болады, үшіншісіз. Barakelde Kadamcay rayonu. Palvan gel. Gel Lukam bir gel. Altınbek balasın mı? Maşallah ömrün versin. Palvan atın kimine? Bayel Palvan. Barakelde, barakelde. Bakken oblasti Kadamcay rayonunun palvanı. Bayel Palvan. Bayel Palvan buna bizi jaş palvanlarımızın biri. Altınbek Palvan'ın oğlu. At kimdiki Bayel? Özünkü mü? Atın ne? İmperator. Pakliçka İmperator. Jaş yigitlerimizin biri Bayel Palvan. Bayel kaçadasın? 17 yaşta Bayel. Amin. Bayelcan. Ömrün versin ha. Жақшы. Еңілі Құдай бұйырса өзіңдағы жақшы улақ чапқан Қырғыздың батыры болғын. Аллаху Акбар. Баракелде. Келечек жаштардыққа Құдай бұйырса 17 жаштағы Байел. Ömrün versin Bayel. Мына бияқта ереңіш башталған екен. Жаңылы. Мына таза. Мына таза илгерки ереңіштен. Илгер үшін тартышқан ереңіштен. Кетті. Мына аз қалды. Barakelde. Boldu esep. Esep sizdiki. Barakelde aksakal. Nakel dostlar. Şintip. 4 yaşımızdağı Teң tuşlarını tamaşalaşkan жақшы. Barakelde. Aldı. Talaş болады, talaş. Azып жерге түшіп кетсе, же бирөө жулуп алса, есе өле болады. Мына сага талаш. Алды. Так. Ай. Бирөөгө ашыра албай атат окшойт бул. Hazır жерге түшсө азыр. Башталат да жаншмай. Жың, даң, дуң, тас. Акиян келген екен бүгін жігіттер. Акиян. Жануарым ей. Шүнтіп. Шүнтіп жерге түшпөзі. Жалдан жалға ашып жүрө берет. Бирок жалгыз чыгарышпай атат да. Катуу талаш тартыш болуп атат. Таталакай дейт экен. Негизи мындайды алды дейт болуш керек эле. Өткөндө бирөө жазган экен, таталакай деген жок. Сөз жок Кыргызстанда деп. Мынаке достор, жакын бир жарым саат болуп калды. Жалдан жалга ашып улак жүрөт. Бишкектеги бир аз терс көрүнүш ушул да Бишкектин улагындагычы. Өзү калыс уруксат берет. 3 адамга ашырганга уруксат деп. Тилекке каршы кээ учурларда 10 адамга андан да көп ашып кеткен учурлар болуп атат. Убакыт алат, натыйжада улак жерге түшпөйт. Сорун алып кеткен учурлар да болот. Ушундай достор бизде. Мынаке ар келатат.
Ошол достор. Кыргызстан, силер жакта кандай жаңылыктар жигиттер? Комментарийге калтырып кеткиле. Улактын тазарыш боюнча кандай аракеттер жүрүп атат? Эмне болуп атат? Бирок бир нерсени айтып кетиш керек. Кудай буйруса, быйылкы жылкы улактар 100% деп айтыш кыйын. Бирок бир аз болсо дагы улактын тазарышында жылыш бар. Кээ бир жерлерге өзүбүз барып, көзүбүз менен дагы көрүп келдик. Мисалы Ош, Жалал Абад тараптарда. Эми мындайча айтканда баягы көз жазымдын ичинде калып кеткен өтө эле толтура. Мен анын баарын жүктөй берсем канча деген палвандар эми айта берсең сөз көп да кыскасычы. Колдон келишинче тазартыш керек улакты. Колдон канча мүмкүн болушунча. Баракелде палвандар, $100 салым кетти. $100. Ой, ким мана зең отат кайра эле. Жок, түшүрүп алдык шет. Түшүрүп алдык шет. Мына биякта кыяс айландырып аткан экен. $100 салым кетти. Алып чыкканың $100. Улак жерде алып чыгасың $100. Насага улак. Жигиттер. Насага улак. Көтөрүлдү деп атат. Жок, мына жерде. Жерде азырынча. Жерде азырынча улак. Кетти. Ишен менен Бек балбан кетти мынакей. Азыр ишен айлантат Бекти. Алдыңда турат. Алдыңда таштак жол. Ай атай. Ак жол. Түшүп кетти. Не болду билбейм ишенсе. Hareket kılına palvanlar. Altınöy'de rahmatla. Altınöy'de sok yerge taşlap berdi. Aşaklılarda $100 çalım var çıkanıma. Oy, bisti вообще эле сүйлөп чекеге чыгарып таштап кой. Ай. Көтөрөр экен, азыр көрөбүз. Жерге түшкөндө таза көтөрүлүп атат. Бу жерде Бишкекте жерге түшкөндө жөө улакчы, тек, жип деген бу жерде андай такыр түшүнүк жок. Абдугады жерге түшсө улак таза көтөрүлөт. Намаздын сол жак жагында ат минип жүрөт. Эң атат. Жерге талган Абдуганы келдишпи? Ташидин дамына Келиш эң атат. Келиш балбан эң атат. Сол Келдиш. жакта КамАЗдын артында ат минип жүрөт. Ай ата өтүп кеткен экен. Кайра келди мына, кайра келди. Айланып болгондо ушундай кыйыныраак болуп калат чекеде тургандарга. Бир аз ыңгайсыз болуп калат. Айдагыла байыш. Айдагыла. Насага. Чö. $100 салым. КамАЗ экен. Ой, жаным. Үйе деген бул Уақыт ішіне келіп заряд алып шығып атабы. Шыққан эле сүрүп сүзүп чыгып атат. Бир аз дымый түштү. Американы алмашыш керек. Жигиттин гүлү. Айда. Айда Көкман чоқты. Жануары. Жақсылық балбан келді. Ең отат. Айда, көтер. Бекті кем. Келді ішпе. Жігітті көрілі атат. Кимең отат. Ай, атат. Түшіп қалдық шылдай. Түшіп қалған екен. Қалған екен. Хайя!
Kara balban, kara. Nake kızı de. Kaçı da. Bir yerde Türk ketat, Uruk ketat. Bir yerde Turas şundan Allah tuttu burası gerek. Ben hay çıkan bu vakit çok. Çok. Hayda. Çıgır. Kim yeng çıkar eken şu vakti? Şu vakti kim yeng çıkar eken ha? Cemaat, $100 salım var. Bayaşka, sana $200. Açıksa. Üstüne $200. Daha üstüne $100 koştu. $200 da orada. Birili adam eken. Eğer al çıksa $100. $100 koştur aklını yesin. Eğer bayaman al çıkıp kalsa, başkalar al çıkıp kalsa $100'dan gider. Oy, bayış. Manas götür ata. Götür balban götür. Götür balban. Götür mıraken. Buna götür ata. Ay ya yok ulak yerde gel. Oy! Manas götür ata. Ha tamam. Başka bir öyle oldu. Aksilek. Oy. Kaşkar. Ne olgan atken bu? Men tanыбай калып атам. Жаңы аттар тез келип, өзгөрүп атат. Ар жактан аттар келип атат ойноп. Ошол көп аттарды мен таныбай калып атам көбүнчө. Hayya! Ana ulak, Bulak yerde. Nurbek ayda. Bizim atlı vurgan kaç taraflı? Aylandı. Toqqa. Ha, toqqa. Balbandar zerigip kalgan okşayt. Öte katı bolуп атат го, at salmaylar ha. Dodo. 3 yol жерге түштү. Üçöğünde teң 20 minut жарым saat degende çıkıp atat. Nasipbek Kamal arkasına. Nasipbek. Çağırma. Nasipbek Kamal'ın arkasına gel bana çoluk. Nasipbek. Ay. Vavuş. Nasipbek. Bırak cetemek. Ter çıktı, bu çıktı, pak çıktı. Hayya! Şunday da kaynayıp da içe. Sen hayal çıktık Motivatsiya. Bu oldu. Kötörüldü mü? Ha, bavuş kötürdü. Biz bir yakta uşak aytışınca bir yakta bavuş kötörüp çıkan eken bu vakti yigitler. Bavuş balman bara geldi. Jaraysın. Kötörülüyor. Ben görmey kaldım. Çıkar torpaklı. 5 minut. Mıkı. Zınkıytı aldığı alıyor etmek ama. Tız. Eki bitti ölmüyor. Çıkargan eken. Cemaat torpak çağılma toktokla. Torpak çağılma. Nerede? Cemaat 5 metrege açağız ortonu şu yerde. Bana geldi. Kim alıp çıktı? Cemaat ulakçılar gelinizler. Caşı canlılık para jakın gelinizler. Cuma 5 metre nazar. Bana geldi. Bavuş balbanın salımını berek. Oşo bu hasta. Karasup rayonu Papanayıl'ın palvanı. Bavuş balban. Salımını berinizler Bavuş balban. Barakelde jaraysın. $100 aldın mı Bavuş? Az bir salımı aldı. Omatın versin. Azattın atı mı Bavuş? Astıda mingen at.
Azat Gökcan. akesinin mına kogatı menen bağış balban $100 salım saldı. Omatını bersin amin. Allahu akbar. Allahu ekber. Gökcan. Cemaat aya koyturun. Medeş balban. Kocaman Medeş balbanla. Maşallah. Hüseyince çoğun jıyında bir tayga Karaguncanın batırı Medeş balban salım çıktı. Hakkım Medeş. Alay. Aslında mingener. Alaydan alay akesinin Karaguncadan eken. Hatta Karaguncadan alay akesinin Şıram değil. Kara monçok öyle değil. Şıram öyle. Monçok da yorgun ateket. Hoca kozlar. Pokriçka şıram. Şıramga şıram jaraştı. Malades. Medeşcan. Paydın salımını hazır alasın. 20.000 son salım. Pay kılıp oturmadık kaniyert alasın hazır. Barakeldi. Medeş bir Karasuluk rayonunun palmanları bir dua verik ha uyuşturuculara. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum şu Karasu rayonu şiddet çok teber otaslar. Nutumağınızlar acır vasın. Hiç bolunuzlar Allah. Amin. Barakelde. Mına ulaqtın жерге түшкөнүнө жакын bir 10 minut болуп калды. Съемканы баштайлы. Чо, жаныбар. Айдачы гана бер. Айдачы гана эмне болуп атат бияк? Барын чыгарып берип өстөр ойноп аткан экен да. Ортодо кайнап аткан экен. Мына улак жерде. Улак жерде келдиң, ким бул? Kaçı bolban eкен. Жерде кашка. Айдагылар жигиттер. Охо, капталдап сүрүп баратат. Капталдап. Келип атат. Аттын аттары жүрөт ортодо. Oo, çok yengen çok. Oy işin içinde ketdi. Çay satıp eкен. Жерде кашка. Шамал эмес. Башка кем. Кана. Эми бул кимге өзү жерден көтөрүлгөн өзү экөө эле, үчөө эле болду. Бирөөнүн Баяман, бирөөнүн Манас, бирөөнүн Бабыш алып чыкты. Азырынча калганы жалдан келген убактар жерден көтөрүлгөн ошо үчөө. Мынакей айланып атат, айланып болуп атат. Ой. Сизге болбойт. Нары. Ата. Чыдасаң ойно, чыдасаң кел. Чыдасаң тарт. Болбосо чекеге чыгып ойно дей турган болуп атат. Мен бутумда эмне эле кылып кетишти билбейм. Биле, езип таштады бутты. Ой. Sal bağla gittiler. Gördüm mayıp kılazlar. Götürücü gün götürür eкен. Dostlar, болгону bir 20 гана ат бар. 20 балбан 20 эле ат болгон. Бирок бул деген аттын күчү дегенди билдирет да. Секундта еңилип калбасаң. Бу жерде наклейка болосуң, наклейка. Көтөрүлүп атат ошо. Кой. Көтөрүлүп атат ошо. Ай. Көтөрүлүп атат, ким? Görünüyor. Ay barakelde mol bala. Kim bu? Bağış eкен. Bağış eкен. Çu. Ay yatay dağıstap gitti. Ay! Bağış barakelde. Bağış. Gökcan beni.
Көтерілді. Бak soldan kamazga bak çıkıyor. Bugün Bağuş'un oğlu. Kamazga. Nurbek az bir minut Jaraysin kal. krasavчик. Nurbek bir minut az. Gökcal. Bağuş Ha, kaynatkan sağ ol, Kıvanç oldu. Güler, Gökcal menen Bağuş. Barakeldi. Jigittin gülü. Jaraysin. Kıvanç'ka bir çağıp gelip şuna jakmana eder saman jakmıraksa bir el tamaşaksın ha. Ömrünüzü versin bizim aksakalımız mına. Bugün İmamov ha. Karasuroğlu. Popan Ayıldın Batırı. Bağış Balban. Koça goldu. Küçtüğüne tanış gerek küçtüğüne. Barakeldi. Koşma koş vuruyor adı. Bağış bunları aldın cüzdeyem vurdun mu lan? Avgam. Ya. Ben caman yürütme ki lan. Kıyınayım seni. Savkı. Bunlar Bağışcan. İş var ağzı. Jojo durma. Bunday cemaat geçirestirme bağış azatlığa. Hasta mingen at azat palvanın kovatı. Ve cemaat bizim arkada bir talastan bir ecevs ketti. Bir tutu çirip operatsiya kılıptır. Hazır men sudiyanı çakırıladıp jardam suradan. Andan ko'ra 5 so'm bu 1000 so'm kimin qo'lida bo'lsa mana arkada tuşta o'tiradi baltag'i bilan o aparkam. Allah razı olsun. Qancha bo'lsa o'sha ejega borib duosini alma. Omatingni bersin Bağışcan. Barakeldi. Buna sağa. Barakeldi. Bunake dostlar. Şu жерде bir ejebis kelip kalgan eken. Oşogo ihsan kılıp Bağuş Balban berip koyun dep atat. Omin. Ha barakeldi dağın min koştu üstüne. Jaraysın jigit. Jigit degen ушундай март болуш керек. Jaraysın. Barakeldi. Bağuş salım kut bolsun jigit. Bağuş kандай болуп атат улак? Жақсы зор болду. Бүгүн Gökjal'dındагы senin da kolun açıldı Bağuş. Ha? Barakeldi. Bu bayağı kede jigit. Töminet kede jigit jojurot degen ушул да. Kандай дейсиң? Камера кылайм, эм сууптур жана. Жерге түштү çölekte. Ha, жакшы. Barakeldi. Bağuş быйылкы сезон ар кандай башталды, бийик пас болуп. Gökjal эми тауына келиптирби? Bu yakta su ele da mına. Bu yıl hem buradan kalasa bugünden başlap çağ atam. Жақсы. Geçeksine bir çağ koydum bile. Жақшы. Дибо эле Балбан дин жарым канат ат болот дейт. Конечно, 70% at menen deke. Ol hazır. At zor gelişmesi. O kıyın var. Бүгүн азыркы мурунку алып чыкканыңдагы азыркысы дагы бир 20 мүнөт жарым сааттын тегерегинде болду. Bağuş ушу мага ушу кызык боло берет. Мен деле ушу кээде кирип кетким келет, ичине айла жок турам да. Ушу ичинде баягы улак көтөргөндө кандай болот? Ол эми али бирөөдөн ашырып алган, ол бир башкача да. Жерден алып салгандын бир уракаты бир башкача. Мейнеттик, а? Бир өзүнчө эле жашар эле бир башкача болуп каласың, бир салып жугасың. Анан кээдеги улактарда эми ашырып дагы чабып калган күндөр болот да. Онда бир муңкун канбай, баягында болуп кетесиң. Кыра болуп. Кыра болгонсу анан мынада bir iki жолу салып, bir жок дегенде бир салып чыгып койсоң өзүң көтөрүп. Бул эми бир башкача да, бир өзүнчө адамга да бир дем, күч берет да, баягында. Рахат болсун башкача да. Баракелди. Жарайсың Bağuş. Мага дагы мен силерди билбейм, мен бияктан туруп эле мен өзүм эс алгандай болуп атам. Мага дагы ушу жерден кандай ушунчалык жерден таза чыгып көтөрүлсө бир урактын рахаты, бир дем ачылгандай боло берет да. Баракелди Bağuş. Ийгилик анда. Рахмат ака. Жерге түштү, айдагыла, улак жерге түштү жигиттер. Мынаке. Ая. Эми болот азыр. Улак. О, ким, кочу. Бытыяр, бүркүт деген бала. Сыргак болуш керек, сыргак экен, айда. Мынаке. Түштү көтөрүп чыкты, айда сыргак. Айда. Жигит, айда, минге кой. Бас камчыны. Сыргак деген красавчик. КамАЗгабы? Не болду экен бу? Barakeldi. Sırgak çalıkam ошо. Майшык баласыканы жалга. КамАЗга эле чыгарып алат зерикпейли. Качан атчандар калган.
Ой-ой, ну красавчик ат екен, жануар. Қарач. Тізгенді бірін қарма, бірін ұлақты қарма. Гладиатордағы. Уақыт кетті. Аттар ұқсашқан. Көтергілі. Bir балбанына көтеріп қой. Onlar saat айтып қойғач сағатты. Құржын болып қалды. Құржын. Saatты айтып қойғач, кімде saat бар? Телефон бар ма? Шында жалға салып тұрып. 4,5. Екі жаққа. Қойып, шашпай сал. Шашпай сал, сырғақ салып бері жақшылап. Азыр Манаска таштағанға не саяғыз әка жерге түшкенгі? Топоз саяғыз. Топоз. Топоз да атап жерге түшкен. Манаска, bir aylanып келin бұна, жақынырақ жерге таштап берін, топоз саяғыз. Баракелді. Баракелді, Оша областы. Өзгөн районның полваны. Сырғақ полван! Koçoğlu sırğa palvanға біздің жаш палван батырларымыздың бірі. Оматыңды берсін үкам. Ат кімдікі сырға? Астыда минген ат. Өзінің аты екен. Аты жоқ а пока, Қарамончақ. Болды. Қарамдағы қамшы түшіп қалды палванда. Жерге таштап берді атат азыр. Маназеке таштап берет болуш керек. Таштаң Маназеке, таштаң жерге. Ай баракелді. Улақ жерге түшті. Мына көтергілі. Топоз, шығышы топоз. Ой, келдіш көтер. Көтер атат. Келдіш балбан. Камераға қандай түшті білбейм, бирок өтті мощный көтерділі де. Çıktı mına жалға. Ай баракелді. Келдіш балбан. Айда жігіт. Баракелді. Өте соңын салды. Жігітті. Баракелді, камазға шығар балбан. Баракелді. Салды да. Жалаба doğrulasta. Suzak rayonun palvanı. Давай. Баракелді. Salat abi. Kadrakıza salva. Bol, gelmiş bir tarafta. Şöyle öne kalbanda kaç bir abi. Жалаба doğrulasta. Suzak rayonun palvanı. Kendiş palvan. Koçoğuz Kendiş palvanla. Ömrün versin maşallah. 15.000 son bu Kendiş. Topozun akçası hüküm. Kara amin. At kimdiki at? Özündükü. Ne degen? Kambar boz. Bara geldi. Astıda mingelat. Kendiş palvanın adı. Özünün Pokileçka. Kambar boz degen atı menen 15.000 somga bir topozga saldı Kendiş. Bugün en torpoktun jеңилini sen saldın. Ömrün besika bir dua verek Kendişan'a. Kendişan. Ömrün uzun bolsun, gelecekte Kırgız'dan batır olcular. Allahu Ekber. Kambar boz. Erkeksin. Şu da Kendişan. Düştü mü жерге? Жерге düşüp koy oturgula. Kaydı taştaga medeş taydı al kel. Келдіш, салам алейкум. Салым құт болсын. Жерге түшінен шығышы тес болды. Қандай болды? Оң келіп қалды? Allah nasip kaldı. Баракелді. Өзі да үстіне келіп қалдың оқшайды. Баракелді, жарайсың жігіт. Мен дағы қандай түшті білбеймін, бірақ өзім көзіменен көріп қалдым. Bir оң келді, көтердің, салдың. Салмағы қанша бар? 70 бар бі? Бар бі? Баракелді. Жарайсың. Бұл қамбар бос деген арғымақ екен. Бұл жаң арғымақ бі? Келдіш? Жаң ат бі бұл? Жаң ат. Қаяқтан келді? Жала, базар барғаннан келді. Баракелді. Игілік келдіш? Молодец, жарайсың. Жігіт. Улақ не олы жерге түшкен бі өйже? Баяман Ниязов. Алып шыққан екен улақ. Айда, Баяман. Айда. Кетті. Баяман, айда. Ай. Отыр. Өте салаңдап бер болып қалдыр. Айда, Камазға. Айда. Камазға. Баяман. Айдап қоғыла жігіттер. Мен етті сыйлап қоғыла Камазға деп отыр. Камазға. Камаздан ашырып берет. Камаздан. Айда, Баяман. Кетті. Камаздан ашырып берет отыр. Ай. Gel odat. Çağır Баяман.
Hasan Hacı gelin. Oldu, kalganın barınız kal. Hiç kim keregi yok derdi. Kal. Barakelde. Bayaman, kalganın kal. Hiç kimin kelbe bir yana. Hasan Hacı'ga sağla calga. Hasan Hacı bunday süzleşir. Acaka. Calga sağlama hemen aytam bay. Bayaş hazır ketmedi. Hasan Hacı. Ketmey durun, toktat durun. Toktu aşırın şaşmaydı. Caşı. Ha barakelde. Taştan acaka. Tavaşpay durma. Tavaşpağla. Ay atay. Bir sorun yok. Bir sorun yok. Toktat torpaktı çıldırağız. Torpaktı çıldırağız toktat durma. Torpaktı çıldırağız Manas. Gel beni. Çıkış gerek. Uyatma de. Bunday. Maçlardan çıkarıladı o da. Devlet'e bir söz var. Kesip Maçlardan çıkış gerek bir. Gerek gelin. Anan başlaş gerek. Takipte uspayette taycı oldu. Barakelde. Tuppa tur ağıldı. Barakelde. Hakkı ekken. Ha barakelde. Nasıqa. Sudya degen şunday bolish kerak. Barakelde. Tuppa tur ağıldı. Ha barakelde nasıqa. Nasıqa. Barakelde jaraysan. Oy oy. Kerim'in atı dağı. Geç otatdı top. Düştü. Akrep yeri Ulaq çıxarış gerek. Ulaq. Devlet'e sağla calga. Bol. Devlet'e. Ha mına çıktı oxşay. Devlet'e apke. Devlet'e calga sağla. Devlet'e calga sağla. Dur. Maşa aslanlar. Sal devlet'e sal. Devlet'e hakkı salla devlet'e. Şaşma sal devlet'e. Ha mına çıktı ulaq. Devlet'e. Kıptı aşırın geçin. Devlet'e şaşma ne? Hakkı. Devlet'e kamazdan falan ansır arkadaşlar benim için. Cerge düşmeyeceğiz sağlık sahibi var. Cerge düşmeyeceğiz sağlık sahibi var. Ay. Cerge düşmeyeceğiz sağlık sahibi var. Ay dağıla hemen. Gitti. Cerge taşlap verem de atat, az görürüz. Cerge çöğe düşpeydi. Bunda arkadaşlar. Bayaman. Bayaman. Barakelde. Barakelde. Özgürlüğün poloğu. Niyazım. Bayaman poloğu. Barakelde. Hazla kotor canla sağlık arıyoruzlar bayaman. Bayaman poloğu. Sağlığını veriyizler. Bayaman poloğu. Bir torpak sağlığın var senin. Akçasına var. Barakelde. 5 kaşıkka. Elburs balbandın 5 kaşıkka degen argımagı menen salım salıp kettim nake. Bayaman. Barakelde ağzı kalsın. Salım berotka balba keline. Manaskö. Salım berotka Manaskö. Tay ketdi tay. Akırlı salım tay ketdi. Manaskö kartas. Manasakö. Devleteke Manasakö geliyorsun salım berotka. Ulaq çıkıp kalgan eken. Ulaq çıkıp kalgan eken. Gettik artdan qoğaq. Assalamu alaikum jigitler. Ay aldan toz olsun. Kim alıp çıktı eken? Bağışladı otat. Bağıştın. Jigittin bağıştın ulaq olgan eken bugün. Gökcal! Barakelde bağış. Nake. Dostlar bağış balban qayradan Gökcal menen. Barakelde. Bugün bağıştın ulaq oldu. Söz yok. Jigitsin. Barakelde. Bağış balban. Barakelde.
Kelingizler palvonlar, jakın kelingizler. Kara suuluklar süйлöşүп алган окшойт а. Palvonlar barıp бүттү өзүңүз урабыз деп. Boş palvonlar bir koça koz, boş palvonlar. Ay barakelde. Barakelde. Oş oblasti Karasu rayonunun palvonu. Davlat aka, emi qayerqa? Düştü. Yemni bersayoz Davlat aka. Men taydı berereyim boshqa oyagın özü jaylaydi. Oş oblasti Karasu rayonu. Papan ayıldın sıymığı. Papan ayıldın motoru. Bağış palvon. Koçamızlar bu. Üçüncü salımı bugün. $100'dan ekini vurdu, taydı vuruyorlar. Omatın bersen, Azat akanın kokatı. Azat Türk'ü duvada okşaydı burada, o yakta. Maşallah, ömürüm dersin Azat palvonun. Aslında mingen at, Azat ağasını buna kokatı menen Bağış palvon bir tayga salım saldı. Kana amin. Karasu rayonunun bugün öte jakşı salımlarını Karasu'dun özünün batırı saldı Bağış palvon. Allah Taala ömrün versin, bileğinden güç ketmesin, eldin uğurlu olup, eldin sıymığı olup, Karasu elinin en süymökçül palvan olup yürüyor. Allahu Ekber. Dua veremi cerdeşlerim. Assalamu alaikum. Kırgız elim. Şu Karasu rayonu jakşı tilek menen ulak berip atабыз şu jamaatыбызга бардыгына Allah razı olsun. Ne dilesen tilegen oy maksatına жетсин. Ар дайым эле ушундай жакшылыкта тойлордо ойноп күтүп жүрө берели. Allahu Ekber. Amin. Barakelde. Ulak жерге түшкөн экен, кетти анда. Vay çıktı bu. Kimde çıktı? Ulak çıkan eken Seydalı okşaydı. Seydalı. Ay yata. Geçpey kaldık da. Seydalı balban al çıkan eken. Barakelde. Alay okşaydı. Alay menen Seydalı balban. Barakelde jaraysın. Jaraysın jigit. Jigit gitti. Alay Seydalı. Hayda. Jigit. Barakelde. Buna gel sağa. Oy. Kelingizler cemaat, jakındır kelingizler. Barakelde. Oş oblastı Alay rayonunun palvonu Seydalı palvon. Akırgı salımlı Seydalı palvon. Özünün Bakırıçka. Alay Adının buna akırgı salımlı Seydalı palvon. Barakelde alıp gitti. Bir koça koy Seydalı palvonga. Barakelde omatını görsün Seydalı. Kelingizler cemaat. Seydalı hazır salın. Salın bir minut. Cemaat Karasu rayonunun palvonlarga jakşı dua ver. Kana kelingizler. Emiz toprak salgan. Ulak büttü talaşmagılar. Seydalı palvon omatını bersin barakelde. Kelingizler Karasu rayonunun palvonlarga bir Karasu rayonu üçün ulakты uyuşturgan üçün jakşı bir bata vereli aksakallar. Açta kelin. İdris açta kelin. Kelin İdris açta. Jakşı bir batağınızı verin bana. Karasu rayonu öte jakşı ulak berdi. Batağını bereli salımdı özüm aperem. Amin Dolat Kudaдағы ден солы болсын ушул Karasu rayonunun балдары уюштурган сага şu ömürler uzun bolsun, toyuңар toyга, ulağыңар ulagı uzun bolsun, den soğuңar çiң bolup, bala çakаңар менен daima at жалында ойноп, jakşı ийгиликтерге жетип жүрөңүздөр. Otin şu Karasu eline ынтымакчылык, токчулук, barçılık bolsun. Göz zamandan, söz zamandan Kudayım saklasın. Ömürler uzun dolu, at çalında oynayıp duruyor. Allahu Ekber. Amin. Barakelde. Berinizler, hazır Seydalı hazırlık beriniz. Bugünkü salımlar jalan kaniver. Seydalı palvon salımın bir tay, bir toprak boldu Davlat aka berip baraver arkasına. Kana Erlis palvonga dua. Amin. Emki ulak Çoğalay rayonu. Hurmatly cemaat, uğuңuzдар. 1 yanvar ulak jok. Rayonlar şöntüp çeçiptir bilmem. Mına oğuңuzдар 1 yanvar sebebi gelip kızmat kılgan, başka kılganga eldin bari jok bolot eken. Oşonun üçün 1 yanvar es alabız, andan keyinki juma Çoğalay rayonu ören. Kana amin Erlis palvon. Allah umatın bersin. Şu el başçısı olup buna Çoğalaydın başçısı olup biz meni uşul жерде жүрөсүң, жеңил өткөрүп алып ama jakşı ийгилик жамаатыңар коштоп Кудай кааласа şu Karasu rayonундай болуп Çoğalay eli dagы келип ушул жерде jakşı toy bергенге Allah Taalam жеткирсин. Kele жаткан ушул жаңы айлары, жаңы жылдарыбызда Allah Subhanahu Taala бардыгыбызга ийгилик, оомат, tilegen maksatlarыбызга жетели иншалла. Ар бирибиz бул
kolunuzdan kelgen jakşı bir zikir ibadatlarını kılın inşallah, bir-birimizge hadiya kılaylı inşallah palvanlar, bir-birimizge dua kılaylı inşallah. Kana amin. Allahu ekber. Rahmat barınızlarga. Barakelde. Emne Kандай boldu ulak? Bak ayağa jakşı oldu. Bugün tayga salıp kettik ha? Men ошону экинчи камера тартуу билбейм, мен өзүм жетишпей калдым. Ошондо кандай болду улак неше? Ulak nesi? Bunun ayağı katı oldu. Ошону айтам да. Çoğ attı, salып attı. Жерге улак аз түштү, бирок өтө катуу болду да. Katı oldu. Göt yatı attı. At salгандар da katı. At salganдар da katı oldu. Кичине ат болгону менен эң чоңун салып алды го. Demek duş astı Баракелде. Кайсыл ат эле? Бидеш? Жалаттан алган чайында. Аттын атычы? Шырам. Шырам. Баракелде. Ийгилик медеш анда. Баракелде.